亲爱的同学们，我是小雅老师。今天我们接着来学习字母 K 在单词中的自然发音。K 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 K， 我们来进行单词的拼读练习。Keep Kill Kind King Kite Kid Key Kiss, dark, cook, book, milk, link, desk, make, take, shake, lake, like, back, duck, luck, neck。今天的发音你和老师一起来学习了吗？喜欢小雅老师记得双击加个关注，每天一起学英语。